Tere! Räägime natukene clickbaitist. Mis te sellest arvate? Clickbait. Oh, Märt, mis asja on clickbait? Ma ei tea. Ta clickbait on see, kui ükskõik missugune meedia väljaanne teeb mingisuguse artikli, video, kuradi juustu viilu pohui, mingisuguse asja ja siis üritab pealkirjaga selle asja teha nii atraktiivseks, et sa selle ohvriks langed. Põhimõtteliselt teeb seda praegu sel hetkel igasugune online meedia väljaanne. Vanasti oli hea, sa tellis endale lehe koju nagu ja siis sa teadsid, et, et nad olid oma raha juba kätte saanud ja siis nad pidid hoolitsema sellest, et sisu oleks hästi adekvaatne. Tänapäeval ei ole see oluline. Tänapäeval on pealkiri on kõige olulisem osa, et saaks selle kliki nagu kätte ja sisu on hästi pohui. Seda viljeleb väga hästi Eestis Delfi. Delfis ma räägin kui edasi ka. Ja põhimõtteliselt on nagu see, et vaadake, ongi online meedia välja on, et nagu sõdivad üksteisega. Selles mõttes, et kes saab selle kliki? Nüüd te võite öelda, aga Märt, kui ma olen Delfi lehel, siis ma ju vaatan Delfi artikleid, eks? On ju nii, Märt? Noh, siis ma ju ei sõdi teistega, siis nad ei sõdi oma vahel. Jaa, aga vaata, asja on selles, kui sul on shareitud artiklid, mis on sul Facebooki newsfeedil ja sul on üks seal õhtuleht, ja sul on, siis tuleb Delfi, siis sa klikid selle peal, millel on sukkane pealkiri, eks ole, sukkane magusam, sukkane, mis nagu petab sind. Toon hea näite. 7 põhjust, miks sa peaksid ennast maha laskma, number 6 üllatab sind. Minu arust kõige parem näide suksest korralikust clickbaitist. Ja siis toome nüüd näite, eile siis üks Eesti YouTuber tegi sinisest äratusest, selline mina, sinise äratuse piketis haridusministeeriumis tegi video, et see on, et noh, minu arust oli see natukene tobe ja nii edasi. Ja siis loomulikult meie kõigi vaimne juht ja isa, mitte varrovoklaid, aga Delfi, ehk siis täpsemalt see public.delfi.ee, tegi see, kajastas seda. Loomulikult see kajastus on kusi, aga lähme vaatame, sest seda on natuke täpsemalt ka. Pealkiri on selline, näitleja ja koomik Märt Koik. Kõik Eesti majanduspagulased võiksid Soomes tagasi tulla. Thanks. Enne kui ma nüüd üldse sukeldun selle artikli sisse, siis ma ütlen seda, et kui sa oled eestlane, kes elab Soomes, palun ära astu selle reha otsa, mille Delfi sulle ette laotas sellega, et ta sellele suukse pealkirja pani. Kui sa oled eestlane, kes elab Soomes, mul ei ole su vastu mitte midagi. Kui sul on Soomes parem töökoht, kui sul on suurem palk, sul on seal nagu su elu on seal parem, jumala eest, muidugi. Ma saan ideaalselt aru, miks sa Soomes töötad. Aga loomulikult Delfi peab nagu selline mahlaka pealkirja tegema ja jätma selle mulje, et vaadake, Märt Koik vihkab kõiki eestlasi, kes elavad Soomes, sellepärast, et Märt Koik on ise eestlane, tõenäoliselt on rahvuslane ka. Et noh, see on nii tainas, et selles mõttes nagu, mis ma nüüd, noh, see, puhtalt selle baasil ma tahan öelda seda, et eks see Delfi on ikka paras kuradi cancer, nagu. Lähme edasi. Teleseriaalis Köök tuntud näitleja Märt Kõik või kvaliteetne ajakirjandus Märt Kõik. Ma tegin ainult taipo, miks sa nii kuri oled, see on ainult taipo. Ja, alles hiljuti oli Tõnis Niinemets, see oli Postimehes, oli Tiit Niinemets. Äkki te võtate kokku ennast, äkki te, kas teil on nagu toimetajad ka olemas? Delfis vaevalt nagu. Ma tahaks näha, tere, mina olen Delfi toimetaja. I just happen to be blind. Humoorikas YouTube videos arutleb Koik, kas see oli humoorikas sinu arvates? Või sa lihtsalt lisasid selle, et humoorikas videos, et see on sükkane, ei tea. Arutleb Koik EKRE ideoloogia sinise äratuse rollimängu piketi puudujääkide teemal. Nii, räägin puudujääkides. Kas sa tood mõned puudujääkid välja ka? EKRE ja loogika on kaks asja, mis oma vahel kunagi kokku ei saa. Väga hea, tõmba üks minu lause jälle kontekstist välja. Kui te vaatate mu videot, siis ma ütlen seda väga täpses kohas, täpselt pärast ühte väidet, eks? Aga ei, võtame selle lause siit üksi välja. See on põhimõtteliselt, Delfi töötab niimoodi, et ma ütlen seda, järgnev asi, mis ma ütlen, on nali. Kõik eestlased on terroristid. Ja siis on Delfis on pealkiri. Märt Kõik, kõik eestlased on terroristid. No, kas ma pean alati ütlema välja ka kõik asjad, et see oli nüüd nali, Delfi. See oli, seda ma ei mõelnud nüüd päris tõsiselt, Delfi. Delfi, see ei olnud, või üldse, meedia,
klikimeedia, see ei olnud, nagu, see ei olnud praegu päris õudne. Koik lisab, see pikett on lollakas ja ma ei tea, kas kohale tulnutel oli aimu ka, miks nad seal on. See on jälle kontekstist väljas. Ma olin terve video näinud vaevad selgitada, miks see pikett on lollakas. Ja siis mul on õigus öelda, et see pikett on lollakas. Aga ei, muidugi, lihtsalt üks lause. Paneme selle siia ja siis peaks normaalne olema sellepärast. Me saame võtta, kui inimesed hakkavad kommenteerima, siis nad laevad reklaamid uuesti, siis see tõstab meie sisse tulekud põhimõtteliselt, sest need reklaamid laetakse fucking uuesti. Varasemalt Savisaare protsessi kommenteerinud näitleja YouTuber sõnab videos rollimängude teemal. Viigend materjaliga kurssi, muidu te teete ennast lolliks nagu need 30 inimest haridusministeeriumis. Tahaks veits Delfile praegu täpselt seda sama asja öelda. Viige ennast nagu kurssi enne. Aga nüüd ongi see probleem. Ma olen täiesti kindel, et tegelikult nagu see inimene, kes selle asja kirjutas, tegelikult vaatas mu video läbi, sellepärast, et ta muidu ei teaks neid lauseid, eks ole. Ta vaatas mu video läbi, tõmbas mingisugused kõrdi kolm lauset välja sealt, eks ole, ja siis teeb sellest, et noh, see on lihtsalt generating controversy, nagu mitte midagi muud, lihtsalt tavai, tekitame mingisugust vastuolulisust, nagu tõmbame lauseid kontekstist välja. Täiesti õudne. Kuigi sõnul võiksid kõik Eesti majanduspagulased ka Soomes tagasi tulla. Türa, ma ei mõtle sellist asja tõsiselt. Saad aru, kui ma seda ütlesin, siis selle point oli selles, et me räägime sellest, kui õudne sisse ränne, aga me ei räägi nagu sellest, et tegelikult Soomes on eestlaste sisse ränne. Sellest me ei räägi. Aga see on pohui. Vaata, eestlased on valged. Märt, vaata, eestlased on valged. Nemad võivad minna. Vähemalt meil on nagu üks kultuuriruum. Pohui, et nagu keel on kultuuriruumi osa, et keel on erinev. Pohui, et nagu noh, tegelikult ei ole nagu kultuur päris sama, eks ole. Aga noh, sarnane ei sellest nagu piisab, eks? Mm-hmm. Aga nagu see... Ma ütlesin seda just nimelt selle pärast, et... Ekre räägib sellest... et ränne on probleem, sisse ränne on probleem, välja ränne ei ole siis probleem või? Miks inimesed Eestist ära lähevad, ongi sellepärast, et Eestis see mingi fucking mülgas, siin ei ole hea elada. Kurat, kui ma lähen Soome, siis ma võin teha nagu lihtsamat tööd ja saada paremini palka. Loomulikult minge, muidugi Soome, kohe, loogiline, kõik on väga hästi. Aga ei, selles artiklis on vaja kindlasti nagu öelda, et ei, Märt Koik on nagu tõsi meel arvab, et kõik Soomes elavad eestlased peavad tagasi tulema. Ärge tulge, teil on seal parem. No. Teemast on juttu video 15. minutil ja 32. sekundil. Thanks, kas sa praegu nagu üritad öelda seda, et ülejäänud videot on nagu mõtetu vaadata või? Teemast oli juttu. Terve mu video on üks teema. Haige fucking cancer. Haige cancer lihtsalt. Aga noh, vähemalt te saite oma unniku kommentaare nagu täis selles mõttes. Aga mis sugune võiks üks pealkiri olla, sest te võibolla küsite Delfis, on praegu kõik on tagajalgadel. Ma ei saa aru, me lihtsalt teeme oma tööd. Jaa, aga tööd on vaja hästi ka teha. Selles mõttes, näiteks, nüüd kõik inimesed, kes on minu kanalit järginud, võibolla kukuvad perseli nagu. Ma toon teile nüüd näite ühest heast pealkirjast. Ja ma toon selle sellisest meediaväljaandest nagu objektiiv.ee. Ma ei tee nalja. Objektiiv.ee pealkiri. Venemaal plaanitakse leevendada lähisuhte vägivalla õigusliku kvalifikatsiooni. Ma võtan nii palju au enda peale, et nad selle artikli võibolla veits minu pärast kirjutasid, eks ole, või nagu vahendasid seda uudist. Aga see ei ole oluline. Oluline on see, et vaadake, kui hea pealkiri see on. Venemaal plaanitakse leevendada lähisuhte vägivalla õigusliku kvalifikatsiooni. Ja siis on all, on sisukas artikkel sellest, mis moodi seda nagu, noh, et miks ja kuidas ja nii edasi. Ja nüüd võrrelge seda enda selle artikliga, mis te tegite sellest minu videost. Nagu clickbait title ja siis bullshit sisu. Kontekstid välja rebitud laused. Ma kordan, Delfi, sa oled cancer. Nagu. Haige meedia. Ma ei tea, mina tahaks, et oleks nagu kvaliteetne sisu asjadel. Ja. Aga Märt, sinu videote või sisu ei ole ka kvaliteetne, sellepärast, et sa oled mingi vasak libe. No jah, okei, selge. Vähemalt mul oli clickbait titleid. Vist, ma ei tea. Ei, mis ma üldiselt, nagu, lihtsalt üldiselt ma tahangi nagu lihtsalt juhtida tähelepanu ikkagi nagu sellele, et nagu äkki te saate meediat nagu üldiselt nagu paremaks teha sellega, et te ei käitu nagu unnik türasid. Hashtag rekt.